Rau ob lub roob no na, thaum ub ua tsov rog uas Vaj Pov ntawd ces tub rog Fab Kis tuaj nyob saum no na. Tub rog Fab Kis tuaj nyob saum no ces Hmoob nqa pob tawm tuaj tsau rau pem lub nyuam hau dej rau sab tom no ntws los ces Fab Kis haus ces raws plab li raws plab nyob tsis taus ces Fab Kis tias ntshe yog phiv cov dab teb chaws no, dab ua rau no ces Fab Kis thiaj khiav rov qab mus nyob rau sab Phu Xam Xoom sab Naj Mub sab puag tid na. Coj nej saib na, ntawm no yog Hmoob cov teb uas nyob rau sab puv peev na. Muaj ib yawg tseem kwv kwv hnab nplej tuaj puag tom no tseem txaws nplej os. Ib pab tseem tab tom txaws txaws puag tim lub nyuam tsev teb tim no na, ua tau yam kho siab kawg kiag li os. Teb no rau puag nram no na ntau kiag li na. Ntawm qhov cov huab ntsauv ntsauv kiag no ces yog qab tsuas, lawv pheej hais tias qab tsuas thab ka peeb no na. Cov huab no ntis cov pob tsuas tag na. Yog txhob ntis cov pob tsuas ces yog ua ntsa zeb ntsa rua cov tsi xwb na, dawb paug paug li qhov nej pom ntawm zog pob sab tim no na. Sab tim no pob zeb pob tsuas cog tsi li no xwb na. Sab huab ntsauv pob sab tim cov huab dawb vog tim no ces yog ntawm qaum npab ncuaj thiab rooj noog tuaj saud na. Sab no ces mus rau sab Poom Nyiab, dhau Poom Nyiab ces pais rau sab uas cov qub roob lub ntawd rau sab pob pem ces mus rau sab pem Moos Nyab. Ntawm lub roob loj loj dub dub siab siab pob saud yog Phu Xa Xoom na. Lub roob ntawd yog pem Phu Xa Xoom kiag na. Hnub no peb tuaj ua teb ntawm no. Ua teb no tau yam kho siab kawg, peb Hmoob ces yeej tseem niaj hnub niaj xyoo ua liaj, peb Hmoob ces yeej tseem niaj xyoo ua teb luaj hav zoov ib yam li nej pom ntawm no na. Rau qhov hais tias tom ho laib ua li no los tsis muaj liaj nrog ua los thaum ub tej laus ntshai mus nyob rau tiaj nrag li ces thiaj tsis muaj liaj nrog ua na. Ces thiaj niaj hnub tuaj luaj teb ntov hav zoov hav tsuag ib yam li qhov nej pom tej no. Thaum ub tej laus ruam ruam ces nqis zog rau nram tiaj qhov yuav zoo ua liaj xwb ces twb pib mob plab raws plab, ces los ces tej tug tsis haum ces cia li tuag lauj no ces nws hais tias yog nqis mus rau nram liaj ces hnov tej me suab qav quaj ces pom ces nws hais tias ntshe yog dab no ces ntshai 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 los ces cia li mob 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 ces tuag lauj no ces tuag ib leeg ob leeg ces cia li ntshai tuaj mus ua liaj thiab lauj no ces nim no ces thiaj tsis muaj liaj nrog luag ua li peb Hmoob thiaj niaj hnub tuaj luaj teb li no xwb. Hmoob ces muab hais los ces yeej ruam thiab ho ntse thiab. Nram no na lawv lub zos Npab Ncuaj Npab Mu na. Nram no yog lub zos Npab Ncuaj Npab Mu na, nyob rau nram no lawm. Txoj dawb dawb pem toj no ces yog kev tsheb na. Nram hav ces yog tus sab laug ces yog tus dej Naj Mub na. Lub zos ces nyob kiag pob nram cov txoj kev tsheb mus xaus kiag. Txoj kev tsheb xaus kiag ces lub zos nyob kiag txoj kev tsheb xaus kiag no. Ua tau yam kho siab nyob tau yam kho siab kawg na Nplog na. Haib kawg nram no ces Nplog nyob tej qhov ti ti ntawd xwb tab sis mas Nplog muaj liaj ntau tas zog nyob rau puag nram tej tau zeb tau tsua nram lauj.